Ta e kiko ta e rekisitonan ku ta pidi pa e tres produktonan nobo. Manera minister a splika, e promé ku ta un permiso pa trabou, e rekisitonan no ta diferente di lokual ku awor aki nan un hende ku ta pidi un permiso pa trabou ta wòrdu pidi di dje. Adishonal nos ta pidi si pa un deklarashon propio. E listanan di rekisito ta na mi man drechi kinana ku por tuma nota di dje. Nos ta pidi un pasfoto, nos ta pidi un pasport bálido, deklarashon di kondukta, si e último 5 añanan bo a bin Aruba, dus di e pais di bo último residensia, ku tin un vigensia di 6 luna. Nos ta pidi un deklarashon propio, den unda ku bo ta hasi sierto deklarashonnan di ta dispuesto di integrá den e merkado laboral i kontinuá den esaki. I tambe tin dokumentonan ku nos ta pidi di e persona ku lo para garante pa bo, e kompania. Pues Kámara di Komersio, nos lo pidi un karta di garantia firmá pa e dunador di trabou, un ID di e dunador di trabou, i asina ku e dokumentonan ei nos lo por pasa den lokual ku ta e permiso. I lokual ku minister a splika, si e persona ta na Aruba kaba i el a drenta promé ku 1 di yüli 2025, nos no lo werp tegen su periodo ku tabata irregular òf e tabata den overstay. Dus esei ta pa e promé trayekto ku minister a anunsiá. Nos ta invitá tur dunador di trabou ku ke hasi un aplikashon pa sea usa nan portal ku ya kaba nan ta disponé di dje. Si nan no ta parti di e portal ainda, nos ta invitá nan pa subi nos página di dimasaruba.aw i solisitá pa e training, unda ku nos lo train bo komo empleador pa bo mes por hasi aplikashon tantu pa bo trahadónan komo pa nan famia. Banda di esei, huntu ku e 4 lunanan aki, nos tin sosten di nos partnernan manera IOM, PADF, UNHCR, ACA, pa unda nos tambe brinda servisio gratis na Dimas pa personanan ku ke hasi un aplikashon i nos no tin un portal ainda òf no sa kon pa hasi. Nos ta habri mas den kurso di dia awe un kalender ku yama Huntu pa Progreso. Bo por hasi bo sita i bo ta bin Dimas, nos ta pasa dor di bo dokumentonan, wak si ta kompleto i bo ta hasi bo aplikashon pa e permisonan. Sea esun di trayekto 1, trayekto 2 òf trayekto 3. Trayekto 2 ta esun pa famia. Minister